C'est bon Dieu qui vrai bon Dieu ya. Bon Dieu c'est original. Bon Dieu n'a pas en copie. Parce que bon Dieu n'a un pouvoir. Bon Dieu n'a tendé les petites li à crier dans pied. Bon Dieu n'a là li ouais les petites li à souffrir. Bon Dieu n'a un pouvoir pas de limite et pas gagner pas qu'à faire. Bon Dieu n'a c'est vrai bon Dieu. Bon Dieu l'autre monde yo, bon Dieu Pharaon, pas de libérer Pharaon, il pas capable d'aller sauver Égyptiens yo, leur tape noyé dans la mer. Bon Dieu ennemi Daniel yo, pas capable de libérer yo. Alléluia dans force lion. Bon Dieu, alléluia, nèg qui t'a jeté 3 jeunes hébreux yo dans du feu, pas capable de sauver yo. Bon Dieu, alléluia, Aman, pas capable de sauver Aman. Alléluia, leur t'a pris dans poteau. Mais bon Dieu Madoché a te sauvé. Bon Dieu, alléluia, Daniel l'a te sauvé. Bon Dieu 3 jeunes hébreux te sauvé parce que bon Dieu nous c'est le ciel lactea. Bon Dieu nous c'est original. El Dios de nosotros es el Dios verdadero. Nuestro Dios salva, nuestro Dios liberta, nuestro Dios camina, nuestro Dios se siente, nuestro Dios tiene ojos, nos ve, Él conoce nuestra situación, Él ve cuando somos humillados, rechazados. Nuestro Dios tiene poder, Él hace todo lo que Él quiere, Él camina cuando quiera, Él hace lo que quiera, Él no tiene límites. Aleluya, nuestro Dios salvó, aleluya, a su pueblo, aleluya, en el Mar Rojo, abrió el Mar Rojo. Nuestro Dios alimentó al pueblo durante 40 años con maná. Nuestro Dios salvó, aleluya, a su pueblo de los gigantes, aleluya. Nuestro Dios salvó a David, aleluya, de la mano de Goliat. Pero el Dios de Goliat no pudo salvar a Goliat de la mano de David. El Dios de Faraón no pudo salvar a los egipcios cuando estaban ahogados. No pudo salvar a los egipcios, no pudo salvar a su tierra cuando Dios derramaba 10 plagas sobre la tierra de Egipto. Nuestro Dios salva. El Dios de ellos no es original. El Dios de ellos tiene boca, no puede hablar. Tiene oído, no escucha. Tiene pie, no puede caminar. Oído tiene, no puede escuchar. Pero nuestro Dios tiene ojo, nos ve, aleluya, escucha, camina, hace milagro, sana, liberta, transforma. Nuestro Dios es el Dios original. Aleluya, el Dios de ellos, aleluya, no tiene poder. Aleluya, es necesario que deposites tu fe en el Dios creador, en el Dios, aleluya, que hizo los cielos y la tierra, en el Dios verdadero. Él te va a bendecir, Él te puede salvar, Él te puede transformar, Él te puede libertar. No hay otro Dios que puede salvar como nuestro Dios. Pagon lot mon Dieu qui capable sauver ta bon Dieu nous. Pagon lot mon Dieu capable libérer moun ta bon Dieu pas nous. Bon Dieu pas nous, c'est l'original. Mettez confiance dans bon Dieu ça, la sauver. Mettez confiance dans bon Dieu ça, la aider. Mettez confiance dans bon Dieu ça. Alléluia, la retirer dans soya. Ou pas besoin de tuer tête, ou pas besoin de prendre mauvaise décision, ou pas besoin de boire poison, ou pas chercher aide. Caille Saint-Pierre, Caille Saint-Jacques, Caille Maman Marie, Caille Saint-Paul. Alléluia, alléluia, Caille loyaux. Et c'est le bon Dieu capable de sauver. Et c'est le bon Dieu capable de retirer dans soya. Mettez confiance dans bon Dieu. Ou va joindre la vie pas bien finir. Mettez confiance dans bon Dieu. La vous pas passer mal. Mettez confiance dans mon Dieu. Alléluia, il va bénir. Alléluia, mettez confiance dans mon Dieu. Ou pas sortiront. Alléluia, l'on a même mon Dieu la vous pas passer mal. Jésus-Christ après tourner. Alléluia, Jésus-Christ après tourner. Remettre Christ la vie. Alléluia, confía en Dios. Entrega tu vida al Señor. Jamás serás avergonzado. Jamás serás cora. Serás cabeza. Estarás por encima. No estarás abajo. Cristo viene. Entrega tu vida al Señor. Reconcíliate con Cristo. Solo Cristo salva, solo Cristo liberta.